يوم جمعة يوم البركة سيد الأيام. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وbarakatuh. Muna-muna mga kamaasan, kamahulangan kataw tay manguran na alam sin Allah Ta'ala. Dihilan niman kamaapan in guru nato amuin nataabit na to bang agad-agarong amuin dumihil pangadjian harum ini nangayo siya kamaapan karena ngian siya parasahan saddiya na iban tagaman na tuod siya sumagawa na baha amunad tuin kiadar iban biyanta sin Allah Ta'ala naringa sobyan dihilan na to siya insyaallah ta'ala kamaapan. Maniyo-tiyo pangadjian tungod hambok kaboy sinambok sahabat yaridaan siya sin Allah Ta'ala. Yung sahabat ini ingan niya Sa'id ibn Amir. Sa'id ibn Amir in mga sahabat pagbahasa sing kita niyo bihayaon mga lundang karabat sin Nabi. Mga sahabat amuin nakaabot ang Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta miyagad iwan na maratsayakan niya. Aunday sab mga taong nagpakaabot sila atawakan iyabotan nila in Nabi Muhammad sumagawa wala sila miyakad iban nangahangari hapan abbiti panawag-tawag sin Rasulullah na yung mga tao yan di sila matawag mga sahabat. Isa nila rin sab iyabotan in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa putika wala nilara kiyahakad iban wala da sila mga ngiyakad hapana abbiti iban panawag-tawag si Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam di day sabyad to sila matawag din ng mga sahabat. Yung mga sahabat amo na yung mga manusia biada kato piapanjari sin Allah aun day sab nafsu mag-anak asawaray sab sumagawa in pagbiddaan sin kita ni iwan sin sila in sila yabutan nila in Nabi Muhammad kita nila naka atawakan diungog nila mahuli miyakad atawakan kimahakan sila para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, hari nato pabi mga katagnaan in tingian din ang mga jimatu hakawi sin Sa'id ibn Amir. Muna-muna tumtumun na to in hal sin pagdaya ataw ngan pagdaya in pag-iyanon pagdaya iwan in nagsisipat sin matan pagdaya tupod tunggal Allah subhanahu wa ta'ala.
So, in pag-iyanon lang ni rayahan, amunain, di na siya maghajat, hauno-uno na tatabangan sinduhaing. Indayahan, amunain, di na siya maghajat, pahisiyo-siyo, amuin, tatabangan sinhisiyo-siyo na rin siyulahan. So, pama sadya. Bang inmano siya iyan, di na siya magkakunahan tatabangan. Kagausan niya na paragbuson ingkatan, uno-uno kakukunahan niya. Atin niya baha matawag na to na siya in siya dayahan. Sumakawa, bang intaw yan, misampabiya din intaod sin alta niya, misampabiya din intaas sin biya mga kawasan niya, bang siya maghajat da parukain, tatabangan, bima na in siya yan masirat miskin. Hangkanda in matan, iwan tuput tunggal Allah, in nagsisipat simpagdaya. Wallahul ghanim wa antumul fuqara. Ubus na yan, longsin bahasa tiyupan. Ubus na yan, amuin beta kato sin Allah subhanahu wa ta'ala halongsin Quran. Tuput tunggal na in Allah ta'ala in nagsisipat simpagdaya. Mapuas na dito, ingkatan fuqara, ingkatan miskin. Bima'na ingkatan yaon, maghajat hauno-uno na, amuin lang tabihayan tatabangan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, manusia biak kato misampa biak diin way buli rapat ing kita niyo miskin bimana maghajat da kita niyo hauno-uno na amuin tatabangan tutulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In pagkaon, in pag-inom, iwan na singkatan, uno-una karuhunahan, way rapat. In kita niyo miskin, in kita niyo ipon sin Allah, sa ada kita niyo sumangga iwan tumayak sin dua padli manato mangayo tabang kaniya. So, way raos sin biakato tan niyo ipon sin Allah Ta'ala. Ayaw pakaisab, in amuin pag-iyanon, amuin lumawag na sin amuin lang tabihayan sin makaon iwan sin mainom. Walaupun, misan inamin sumungit sin pagkaon, yaon na haalupan, sin tiap-tiap siyo lakandeng kato tanyo, bang yaon kita niyo, hiig sin Allah Ta'ala in gaos na to sumungit, misan pawiya din, di na to na yaong kakausan hisungit, sa na kita niyo sungitan. In uno yan, in kalamma sin manusia, in kabalhajat sin manusia, paamuin tabang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ang kanda, amuin tumtumun na to, kita nyo kata miskin, pahadarat sin Allah. Way rarugaing amuin lang ta nagsisipat sin pagdaya, malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. In taurayahan, maghajat da pa mga tao miskin. Damikyan in miskin isab, maghajat tari sa pamanga taurayahan. Bimana in kita nyo ini na siwu kita nyo ini miskin. Siwu kita nyo ini maghajat kanya pa kanya. Di sa maiyan na to in mga taurayahan, di na sila maghajat pa mga tao miskin. Damikyan di sa kita nyo mag-iyan in mga tao miskin maghadi na maghajat ang mga taurayahan. Sabi makna siwu dain hal na tukatan. Na murah-murahan bang man kita niyo yanugaran sin Allah Ta'ala sin matan pagdaya. Amo na imbaitas ni Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, laysal ghina an kasratil arad walakin al ghina ghinan nafs. Bukon in pag-iyanon lang niya amuin pag-iyanon dayahan, amuin dayahan sabab sin taod sin pangalta. Sa inmatan pag-iyanon amuin dayahan kau harin hawabaran mo. Bimana, satisfied na kau,
mamarahina, tayma muna, bang unuin kaya handak kay mo iwan kaya tupot kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang inamuin kahandak kay mo sin Allah ta'ala, hayan kahalan, biya dagbos, long bahasa yon, simple kabuhi, tiyo usaha, imahal ka tiyatay masin pangatayan mo yan, in mahal ka wala nahinang sabab iwan tiranan, in parakala biyutang kay musin Allah ta'ala haamuin nahinang agpang ibang gaggat hapag ibadat mo fa Allah subhanahu wa ta'ala. Biyutang kausin Allah dayahan uskurillah. Biyutang kausin Allah ta'ala miskin alhamdulillah. Na in uno na amin bubutangan sin tiap-tiap dengkato tanyo amunat win hikarayaw. Aun manusia taurayahan simulig hakabuhi niya pagdaya amunat win hikarayaw kanya. Bimana bang manisab mapakaiban mausal niya hakabayaan sin Tuhan. Aun isab manusia simulig nabuhi hakamiskin niya amunat isab imbi ang mga hikarayaw kanya. Bang mani sabing kamiskin niya yaon di damahin ng agpang amin di siya makapag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan. Na in sahabat ini Sa'id ibn Amir radhiyallahu anhu hambuk din ang mga sahabat miskin. Hambuk siya rin ang mga sahabat miskin. But in mga sahabat biarakato na bahari aun mga rayahan aw miskin. Biasin mga Abu Bakar, biasin Abdurrahman ibn Auf, biasin Uthman ibn Affan. In sila ito mga sahabat, mataod balkanan, mataod din alta, bius kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa misang pabihad ito isab, impagdaya nila, nausal iban na pakay nila pakabayaan sin Allah. Intanda niya in Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, in Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na mga saraya-raya na sahabat sa nagkagunahan man hambuk waktu in agama Islam haamuin alta na yubus niya kataan sing pangaltaan niya diyan niya madto pa Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam na dayahan na naghajat man in agama tatawangan lang tabian tutulungan din ang mga sahabat kaya ito nilaran. Nawala dato na hinang sabab. Na in sahabat ini, Sa'id ibn Amir, hambuk siya rin ang mga sahabat miskin. Hambuk na rin ang mga sahabat miskin. Lamod na rin ito, hindi ang mga Bilal, in Abu Hurairah, ang pagtawa ko nila Ahlus Suffa, na yung mga tao yato mga miskin, timatagad-tagad da kumanding ng mga sasalamatahan si mga kataw-tay mahuran nila mga sahabat bang unuin ang maramong para Rasulullah amuray sabiat hindi ang mga hikaril kanila sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haupunta yung kisah maniyo tingian din ang mga kawi sin Sa'id ibn Amir hamasa sin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. In Sa'id ibn Amir makusog mag-ibadat, makusog mag-zikir, pag-uwos, taymaan niya, ingkahalan niya, hakamiskin. Karuan na tura sa mga biadin ng kamiskin niya, iban sinasawan niya. Hambuk waktu, in Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, napi siya bilang hinangon gubnul, inangon siya gubnul, hambuk hula. In Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hahula Madinah, in kabayaan ni in Sa'id ibn Amir, hinangon niya gubnul hahambuk hula. How no yaon, hahula Syam. In Syam, in hula Syam na kauna, biyayaon nabahagi na. Biyayaon in hula Syam nakauna amun Syria, Jordan, Lebanon, iban Palestine
in upat hula ini biyayaon, in pagtawag kanini Syam. Hambuk na siya ini, hambuk na. Narain doon, sung niya hinangon, kabayan sin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, hinangon niya gubnul, in amuin lang tabihayan in Sa'id. Na, ahula Syam. Hula Syam yaon, dito Syria, aon dahin doon, biya mga kauman, atawakan city, Hims pagtawahon. Dahin nga Damascus City, magkulang maglabi, harap man ito pahula, Hims yaon, mga 5 jam dakanon sinbas. Baha mga biya ipil, atawakan lumiw-liw pa ang katiyo. Dahin nga sambuangan. Narain doon, di siya mabaya. Ayaw mo na ako lang niya, Amiral Mu'minin, butangan. Hinangon, magnakura. So, biya hatataban niya, impag nakura, biya di niya yung kakausan. Biya dagmus baha di niya kakausan ay bimana adakala makarihil papit na pakinhawa baran niya. Di siya mabaya. Hakan niya. Sa bukon saya ito hindi niya kakausan. Sa baha sabab in taon, in nakurayaon, aon day sab day na mga dirihilan iman sa salamatan day ha Baitul Mal. Arakala amuyat tinhambuk din ha mga rin niya kabayaan. Mapit na pa siya sin alta. Baha. Nasakali in Umar bin Khattab radiyallahu anhu yamahan. Ubus ni sa bakulong na hinangon Amirul Mu'minin nakura. Sa kalibang aun kabayaan iban pangayoon kutabang di ni sa bakulong ni tabangan. Nalong sin Amirul Mu'minin nalong niya di takawlong niya pasaran ay bimana di kulong niya hikarihil in kabayaan mo amo hindi ka mabaya hinangon ko nakura in kabayaan kulong niya so ay rakulong niya mahinang nakura dahil doon haula yan may bayad to uno bahain hangkan may tasya na pisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu karena intaw yaon baribadat pa Allah intaw yaon hinangon siya sin Amirul Mu'minin haamin magnakura hahula yaon karena yaon din doon impagmabuka sin Sa'id ibn Amir hangkanda siya hinangon but intaw amin paghinangon nakura suway rin doon in amin aun among mangmakato yaon impagmabuka niya pa Allah but imano siya aun impagmabuka niya pa Allah in uno-uno na amanat biyutang kanya sin Allah Ta'ala amanat hitunay niya in tao magnakura amin wayrin doon yung pagmabuka niya pa Allah imbis na siya rumihil kumawa pa siya bukon ka imbis na amin pasanyangon niya in rayat niya baran niya kaaki in pasanyangon niya amo yan imano siya way pagbabuka pa Allah inmano siya ang pagbabuka pa Allah mabuka siya amin makakawa amin pangalta sin mga raayat aun hambok dahin ha mga kanakuran na kauna Umar ibn Abdul Aziz dahin ha mga apo na sin Umar Masya Allah ang kanda bang pagngana na Umar bang anak kanganan Umar suwaytod siya magsipat biya sin Umar amin pag-iyanon Umar tanog pakata nakatiling kalalam baha misan ha mga Europe kaya ingatan nila yan bang Umar ibn Khattab radiyallahu anhu in pagsabuton kaya ingatan niya bang biya diin in kaadilan sin Umar radiyallahu anhu nasa Umar ibn Abdul Aziz hambuk din ha mga iban apo day sab sin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu khalifa ray sab sin muslimin in Umar ibn Abdul Aziz hawak tuman aun amin namisita kaniya in amin palitaan siyusuan pagkain piagbisarahan niya
Iwan sin amuin tao yaon, tungod sin parakala raayat, parakala sin raayat, na in amuin palitaan iusal nila yaon, na yaon amuin palitan sin raayat. Mahuli, naubos man yung piagbisarahan nila sin parakala amuin raayat yaon. Yuyuk na sin Amirul Mu'minin, sin Umar ibn Abdul Aziz in palitan niyaon. Piyong niya na. Pagubos, ampan niya siya simu, kimawa na sa bambuk palitaan. Siyuan niya na. Na nakasuwing tao yun, ya Amir al-Mu'minin, may talong na hinang niyan. Muna-muna lang niya, inilaw niya, alta sin raayat. Alta sin raayat. Pagkain piagbisarahan tatara tungod sin raayat lang niya, naiusal tayong parakala ini. Biyayaon lang niya piagbisarahan tatungod, biya bukon na raayat, biya personal na, nayari isab lang na impersonal. Subhanallah. Intao ang kamuha. Mabuga umusa simbukon. Amuin kapatot ni Ivan bukon kanya. Nahangkan na iusal siya, kabayan hinangon siya, amuin lang tabian na kura. Na hambuk waktu, wala na hinang sin Sa'id ibn Amir. Sa ada siya kaino, nagtaat iman himinang banguni in kabayaan sin sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bukun da malukay, aw natuod mga manusia, deng hawla Syam, deng hawla Hims, nakadto pa Madina, nakadto pa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mga manusia kapangandulan sin Umar. Na, law sin Umar radhiyallahu anhu, lukisan niyo wakako, sulatan niyo wakako, in mga tao, amilong niya mga miskin hawla niyo. Isu naman lang ni mga miskin, o saan mga rika to, nilong si bahasa biya yung ayuda. Isu naman lang ni miskin, isu yan. Long ta mayul na in mga kapangandulan ni isu. Amo mga barangay, mga kapitan, barangay ini, barangay yaon, barangay ini, na puno ni mga tao yaon, lukisan lang niya. Napag-usisab, inaming barangay sab yaon, aon day sab mga uno niya, mga tindog niya. Maglilista sin mga tao, aming miskin. Bihaya. Nasakali, lang niya, sulatan niyo kakuin mga ngansin mga tao yan aming mga miskin. Ando, supaya lang niya mga hikarihil ko in hajat nila, iban sin mga karunan nila. Nabihaon, liukis na, siulat nila na. Bangisyo naman in mga tao miskin, na mahi, bihayaon, diuhal nila na. May ni, biasa na sin Amirul Mu'minin, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, in amuin lang tabihayan in mga kanganganan. Hifulan, sambil kita na sin Amirul Mu'minin, dain ha mga kialista, dain ha mga kialukis, kiasulat, ingan nakalamod din ha mga miskin, amo na in sahabat yaon Sa'id ibn Amir. Na in Sa'id ibn Amir, uno yaon? Gubnol. Sinhula Hims. Kaya lista iban namin kaya sulatin ang mga tao miskin. Laong sin Amirul Mu'minin, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hisyulaw niya yung pag-ianon niyo ini Sa'id ibn Amir na kaingatan niya na yun, kaingatan niya na. Kaingatan niya bang isin Sa'id? Ba't siya nagbutang? Kaingatan niya asal din sin nakauna, ba't kaingatan niya yung pagmabuka iban amin, pag-ibadat sin Sa'id? Subhanallah. Long sin mga tao yun, nanakura na mo.
Nakura na mo sa long niya. Long sin Umar bin Khattab. Nakura niyo miskin. Allahu Akbar. Nalong niya. Long sin mga tao yaon huon. Miskin long niya. Intandaan niya long niya. Mag-abot long niya mga pilay adlaw yaon. Di na mo long niya pagkakitaan mag-asuin bay niya. Imakso din doon mo ko sa masunog. Hati niya, inakaw na yan ko, sambil pabiyayaon. Amoy mga bay miskin, aon sa na mga karimbahan iwan ng kapuan. Bang mga mag-adjal bihayan, na aon sa mag-aso sayan. Nakaingatan mo bang yan nag-aso na? Bukon at mag-aso. Sambil maghamot pa. Hati niya, aw niya adjal, aw tiyutog na. Narang mo hindi pagkakitaan mo. Doon walaw niya bang bihayaon na. Bihayaon na misan way mag-aso, rice cooker, at awakan pag-aadjalan bihayan ha, oven sadya, way na mag-aso, nari mo nakaaon kakuha ng bihayon, miskin nakatawakan dayahan. Sa inakaunan na lang ni way lang niya pagkakitaan na mo lang niya mag-aso. Bimana, mga pilay adlaw yung magkaadjal niya, subhanallah. Pagdungog si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ando naligid illuha. Si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, nagtangis. Sambil inamuin pungot niya ni nabasa, natumok sin amuin silluha, sin Amirul Mu'minin. Mahuli, kimawa in Amirul Mu'minin, hangibu dinar. Hangibu dinar. Na, in hambuk dinar ini, in dinar, in pila, in alta, in nakauna, in pag-usalon, bulawan, iwan, pilak. In dinar, bulawan. In dirham, pilak. Na mahal ka yan. Bukun yan biya mga peso at dollar. May pangabot-ngabot sin dollar biya yaw. Oo. Na hangi mo dinar. Pampaniya biya mga liyoon papuyo-puyo. Amoy lang tapapaglulunan yan. Na laong sin Amirul Mu'minin. Salam dua. Pasampayan niyo lang niya in salam dua ko lang niya hanakura niyo. Iwan baitain niyo. Baitain niyo siya, iyari lang niya inhangi mo dinar, piarasin Amirul Mu'minin. Ando, pakayon mo, iwan usalon mo, hauno-uno na amoy kakukunahan mo. Doon na kayong ginhawabaran mo, iwan si mga anak asawa mo lang tabihayan. Narayin doon, haupuon tari matong na yung mga kapangandulan, iwan kapangandulan sin Amirul Mu'minin. Na pagdatong, diuhal nila na. Pagduhal, yukab na sin Sa'id ibn Amir, inamin puyo-puyo. Pagkita niya, subhanallah, dananir. Wala na isang kaingatan bang maun piling taod. Oh, sa pagkita niya yan, na. Masya Allah Ta'ala. Dinar, hangi mo dinar yun. Pagkita niya, kaya tilo niya, kaya larok niya biyang. Subhanallah, iwan kapag iyan niya, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Allahu Akbar. Bunar-bunar to rin pag-iman, nagbibidda-bidda, di magsiwo. Bunar-bunar to rin pag-iman, nagbibidda-bidda, di magsiwo. Ba't bang biyak ako, biyak to nga si biyak to, pag-iman ko ini, na alhamdulillah. Hapag iman ko, ando, makayan ako lang po alhamdulillah. Mahi, sabaon na ipami ko, sing kakukunahan ko, ipami ko ha mga kakunan sin anak asawa ko. Makayan ako lang po alhamdulillah. Sa in Sa'id ibn Amir, bukun sa bihad to. Hangkad na mayo,
In Sa'id ibn Amir long niya, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sa kaulaw labiaun musibah di matong. Na nakabalong kahari na amoy asawa niya. Bang mga so pamanagkakulang niya o nakyublaan. Sabab pag-iyanon, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Bangaon mga taong mawapat. Bangaon para kala biya mga mula-mula di matong. Nakyublaan. Long sinasawan niya yun. May takaulong niya, Sa'id. May talong niya, nawapat na in Amirul Mu'minin. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, nawapat na long niya. Hangkan kau nakaiyan long niya, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Long sin Sa'id, in musibah long niya rimatong labi paday hadto. Allahu Akbar. Uy na. Labi pa long niya rin hadto. Nalong sin asawa, may talaw niya, naraog na lang ni bangsa muslimin, hapagbunuan. Long sin Sa'id ibn Amir, labi paday hadto. Nalong sin asawa. Uno pa lang niya in lumabi. Aun pa lang niya makaliw musibal, dakula. Daing sin mawapat lang na Amirul Mu'minin. Atawakan maraog na in mga bangsa muslimin sin satu sin Allah. Long sin Sa'id ibn Amir, nakasudlong niya palong sin bay kulong ni indunya. La ilaha illallah. Subhanallah. Nakasud palong sin bay kulong ni indunya. Bukon long niya karna uno bang uno. Nakasudlong ning dunya karna manglarak sin akhirat ko. Subhanallah. Na biya na sinagi ko, nagbibidda-bidda in pag-iman. Baha hapanghati na to, hapamaham na to, in mga pangaltabyus kato sin Allah, in mga iyan kagunahan na to raysab. Mapakay na turay sa baha hakabayaan sin Allah. Sa hapag-iman sin Sa'id ibn Amir, di matungin amin alta yaon. Karena ri niya kaingatan, adakala mapit na pa siya sin taon sin alta yaon. Nam, hangkanda, long sin asawa niya, bang biya dahayan long niya, layo ka long niya. Allahu Akbar. Oy nalayo ka long na rin hapit na yan. Banglong niya si muding dunya maun, layo ka. Naway pangirab-ngirab niya sin alta yaon. Way pangirab-ngirab niya sin sasalamatan sin Amirul Mu'minin. Way pangirab-ngirab niya. Oh. Nalong sin Bana, long sin Sa'id, paasawa niya. Tabangan mo akulong niya ra? Tabangan mo akulong niya? Long sin asawa lalong niya huon. Naray nga sabihan, piyag bahari niya in amuin dananir, hindi nariyaw, bahari niya, ampa niya, piya unini, ampa niya piya pagsarak ka, piya sarak ka pakatan, amuin sa sukusin amuin mga miskin doon hulahim siya. Subhanallah. Na benasin akin, nagbibidda in unuhayam, in pag-iman. Bihat pinhambuk din ha mga kabwi sin Sa'id ibn Amir radiyallahu anhu. Haparakala pamandang iban pangatod ni hadunya. Naam. Hikamarwan niya. Duara kisah kabuhi niya. Biya mga ikakisah na to. Hambuk adlaw Amirul Mu'minin na hindi matun. Amirul Mu'minin na intimulak iban timibaw maun pahula yaun. Pahula Hims. Inhula Hims yaun, kiyanganan siya Kuwaifa. Kiyanganan siya Kuwaifa. In Kuwaifa, laong sin Arab, tasghir li Kufa. In Kufa, hambuk siya city hula, Iraq.
Kufa. In hula Iraq, amun ha Kufa yaun, mataud in amun in taon niya, mataud in biya mga laong sin bihayaon biya mga comment nila. Amun na yaun in hula, mataud in comment. Aw na nakura, magnakura, na comment sadya. Biini. In hula Hims, damikyan. Nakasingod na insipat sin mga taulong niya rin doon, mabiya lalong niya sin amin Kufa. Bang aun mahinang long niya rin doon, biya mga unway ni nakura, na aun sadya biya kakitaan, biya salla. Matao din biya mga comment nila. Bukon matao din share nila. Bukon matao din like nila, mga Facebook. Sa matao din comment nila. Long niya biyaini, biyadto. Mataud na in di matungmani ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nangasuna ay naglaungsin bahasa biayaon nagmaaroy na nagdara na sin amin bi mga amin sakit sin atay nila kita nila biya mga salla, dain doon hanakura nila. Nabiya, diya nila na miyahon. Diya nila na. Report nila na, bang mga kato, ha? Bang sa upamay president, makaripa sa pasambuangan, in raayat na hindi ilong ni in mayul na mo, bini. Kataan at tukita nila bang unin sala, kita nila i-report nila. Napiatawag na sin Amirul Mu'minin in Sa'id. Sumagawa in Sa'id ibn Amir ay in Amirul Mu'minin. Wala, naiig halong sin pikilan niya, iban sin pangatayan niya. Marayaw in kakilan niya, iban sin marayaw in huna-huna niya. Kan Sa'id na piyun aun upat parakala report nila kan Amirul Mu'minin pa Amirul Mu'minin Umar impanagnaan doon mayan nalaw niya doon na namun mga raayat dahil doon na in nakura nila Hims ay nakura nila hi Sa'id naraynon Amirul Mu'minin nalong sin Amirul Mu'minin, ono lang niimbi ang mga comment niyo. Ono imbi ang mga kita niyo, salaan niyo, panakura niyo ini. Long na ya Amirul Mu'minin, nakura na mo ini, late sadya lang na magwa, bang mga office pa office, late sadya magwa pa office niya. Suway na lang niya mataas suka. So, pama in pag-office mga lisag walo, so pama sadya. Na makaw lang niya mga lisag ang putag duana, sagang putag isa na mataas suka na. Gumawa lang niya, umalop mo, kamo lang niya, suway na mataas suka. Nalang sin hiukom na pa sila. Lang sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya Sa'id, na sambungi kuno. Kadtoy kuno. May takaulong niya, gumawa pa mga raayat mo, mataaso ka na. Singkaingatan mo, inikaw yan nakura. Suway mo ingaton, iban suway mo, amuin, hatihon, bang uno namanin mga hajat sin mga raayat mo yan, ba't nakura ka? Hati na responsibility mo yan. Bang intaw yaon, way panakaon, nakakaon, bangin taon, nasa sakit, bangin kataan, na responsibility mo yan. Narain doon, di muhong-duhong in Sa'id, iwan kailong, wala pa na misara. Mahuli ang panamisara. Inahin niya, bunan niya lang niya, mahukaw ako lang ni hibayta. Di ako lang niya mabaya, kumagtang iban misara. Sa along niya, way rapat.
Kagunahan ko lang ni hibayta, supaya lang niya tumarang iman tumampal pakatan. Laki yaw na amirul mu'minin. Lang niya ya amiral mu'minin. Way lang niya dara akon ko, iman sinasawa ko. Halong sinbayin na mo. Way lang niya dara akon ko. Bangyal lang niya mainaat na, inhinangon ko lang niya mag-addon na ako. Mag-addon ako lang niya mainaat. Pag-awot si mainaat, mag-addon ako lang niya. Mahuli, kaya nga tan natura ha, mag-addon. Maray maingat kita ni mag-addon uno, apam. Sabang mga ruti, yaon di kita maray maingat. Na in mag-addon ruti yan, siway maingat din di. O maingat di. Allahu Akbar. In mag-addon ruti yan, addunon nila, pag-ubos, bukon siya magtoy, hinangon bukon. Lukuban na sayan. Amo na to din marayaw, bang diyaman siya lilukuban. Ba't siya, hindi, dumayaw kunin mga kuman. Ibang kuman pa siya, butangan mga khamira, amuin, ano ba yung pagbibihon yan? Bukon siya baking powder, ano pa rin hambok yan? Kaya lupahan ko yung ngan, supaya muskag yan. Ha? Yeast. Khamira. Yeast. Lamukayan siya yung tirigo. Napag-ubos, bangyat to na nalalamukay na biya yan. Iban sin unoon na biya mga biyutang na, sambil mga lana, na long sin malayo baha, pakumbangon na ha. Ang pabiya mga lukuban. Na malukay payat to. Malukay payat to. Mahuli lang niya, bangyat to lang niya biya marayaw na, ang pakusya lang niya, kuanon na, hinangon na kubuds. Amun hinangon na ruti, magruti na ako lang niya. Na mga pa siya mag-adong magkuambiyan. Na, uwos ko lang niya magruti at tumiyan. Umail na ako, na ang paakulong niya magtukan nila. Way dara akon kulong niya. At amot hinang niya, amot hinang sabab. Na pag-uwos, long sin amirul mu'minin, uno pa lang niya. Uno pa lang niyong kita niyo, amo hindi niyo kabayaan, hanakura niyo. Long sin mga tao yaon, na ya amiral mu'minin, banglaw niya room, kumuko kami lang niya rin, kami lang niya ukavan, sintaw yan. Sinakura na mo, di kami lang niya ukavan. Aw lang niya hajat na mo kanya. Pagdomlong niya, kumuko kami sa pama, na, ang kakunan na mo biya ini, di kami lang niya ukavan. Allahu Akbar. Hati ko lang sin Said, lang sin nakura, ando, mga kauman ko ini tuod, makahati ka ako. Lang sin Said, lang sin Umar, na kadtoy kuno, sambong nilang niya Said, may tari ka magpangukab lawang, may tamuri sila pagwaon, bangaon hajat nila lang niya, at tinadum, lang sin Said, bunari ari ako lang niya mabaya hibungat unin sarab, di ako lang niya mabaya hibayta bang uno turin hakikat niya, sa lang niya waitud buli rapat, sab naghukum na yaon. Nalong niya, long sin Said, in adlaw long niya, bihari ko na long niya kanila, in adlaw siyuko ko na long niya, ya amiral mu'minin kanila. Basta adlaw, uno-unin hajat nila, alupun ko lang niya. Alupun ko hadlaw lang niya. Adapon lang ni indum, siyuko ko na lang niya pa Allahu Ta'ala amin nagpapanjari ka ako. Allahu Akbar. Indum, siyuko ko na lang niya pa Allah. Bukol lang niya suway naman, sambil pamarum lang niya alupun ko naman, sambil sila. Dihil ko na isablong ni indum ko yaw lang niya pa Allahu Ta'ala. Ang kandalong niya bang mga kato, na sambat da, own office hours. Ha? Bang lang lisagol palisag, di man na, alangan ni sab, di na kau makajari, saukat na kau nakurang mga hali-hali. Allahu Akbar. Na, ini katunya, long sin amirul mu'min, nauno pa long niya bayan. Nalong niya amiral mu'minin. Halong sin katluan adlaw, atawakan halong sin kauhaantag siyam adlaw. Halong sin hang kabulan, magpaka-absent siya lang niya makaminsan ng kadlaw. La ilaha illallah. Tuhan,
Uy, nakapalaw ulong si mga tao ini. Halawon sin hang kawantag siyam adlaw at tawakan katluan adlaw, magpaka-absensya hang kaadlaw. Subhanallah, ang kaadlaw ra ko man yadto. Biya siya Allah nila pa. Di siya lang na magpakaguhamok ang kaadlaw lang niya, magka-absensya. Na long sin Amirul Mu'minin, ay long sin Said, kadtoy kuno, Said, may tayan. Nalong niya, ya Amirul Mu'minin, o long niya dara akon kulong niya. Damikian, bay talong niya hunal, o long niya tamungon kudo ka inding sinamuin si usulog po ini. Allahu Akbar. Akalandun ka miskin. Way tamungon ko, duga inding sinamoy nunuway ni. Amin siyo suulog ko ini. Na ando, makaminsan ko lang may pagdakdakan. Tagaran ko ya ulong niya, hingga suway palong niya tumahay. Mura ko man, di ko kaingatan. Bang bahain ini makaminsan dah pagdakdakan atawakan amin tamungon niya, amin alupon niya madto. Sawab di isabsaan bi mga amin umalup bang iban hangkalaw sinang kabulan hambuk din tamungon nagbawahuan ara kala duka inget tukuan. Oo. Bahain niya on tamungon amin hipag-alop niya. Bang amin umalup na siya pag-uusya to pindahan niya rakuman. Naam, makaminsan. Ang kadalaw niya makaminsan. Naam. Pag-uwas, in kahinapusan niya, last niya, aulong niya waktu, bang kamilaw niya nagbi-meeting-meeting, magkalawa siya law niya ring hasayo. So doon na nagbi-meeting-meeting, aw nambuk waktu lang niya, magkalawa siya lang nga sayo. Biya tagha na sadya siya, biya malawa na sadya siya ring hapikilan niya. So pamaasuon nila na, biya bukon na siya haunin ni. Biya bukon na siya hapiag mimitingan niya. Biya malawa na siya biyayan. Pausa to biya makasayo na siya. Biya to. Nalong sin Amirul Mu'minin, Said may tayan. Long sin Said ibn Amir, ya Amirul Mu'minin, sakarang law ni pabihayaon. Way pa ko tagna law niya. Sinwala pa ako nakatay masin akam Islam. Kita ko iwan kaya masahan kulong niya, kaya sakupan kulong niya, in pagbuno, iwan pagpatay, kan Khubayb ibn Adi. In Khubayb ibn Adi, hambuk sahabat, habuno badar, dain ha mga sahabat nakabuno, dain ha mga kanakuraan sin mga tao Quraysh musyrikin. In Khubayb ibn Adi, bang ha mga sakto sin Allah, malagbuin ransom niya, malagbuin dirihilan, isyusulong na imakawalong niya, makaramari kamo, kan Said ay kan Khubayb, dihilan na mo siya long niya, award long niya, atawa reward long niya, vieni. Naray nga sabihan in Khubayb ibn Adi, hambuk din ang mga sahabat, nabihag si mga tauyaon kiakalan. Nariya nila madto, narayin doon in Said, in Khubayb ibn Adi, radiyallahu anhu, na hawala pa siya amuin bang mga kato amuin nabuno, in siya yaon nanginginduan na pa Allah Ta'ala. In Said ibn Amir, diungog niya to din dua yaon. Diungog niya to din dua. Hawak tuman amun hawala pa siya amuin nabuno yaon, sabiukutan na siya. In silawak singkatan, mas bata usog babae, bang mangkato, patayan nyo na, bunuan nyo na. In Khubayb ibn Adi, hawak to siya yuhukutan na, ando kailo, aon din ha mga amin duaan niya.
Aun induaan niya. Induaan niya yaun. Bang mga katusok na pagkataan amin sa sukusin niya undain doon. Sukna pagkataan. Oo. Hakahupuan ni induasin Khubayb ibn Adi. Ya Allah, bang manlong na matubag daing kataan sin mga yari na nakahadir bihaon ini. Na, in Sa'id ibn Amir, di magkaigig, di halong sinamin panungtong niya, in duasin Khubayb ibn Adi. Hangkan dalong niya, long sin Sa'id ibn Amir, hangkan dalong niya, ya Amir al-Mu'minin, magkalawa ako long niya rin hasayo. Hawak to kami nag-aalop na iwan sin mga rakyat ko, ba't di long niya magkalawa-lawa din kakulong ni indua ayat to, ando, di kulong niya kaingatan, bang ako long niya yampun iwan niya apasin Allah Ta'ala, hawak to ako way panakatay masin akamislan lang niya. Na, namuyat yun magkalawa siya. Nahangkanda in pagdungog sin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alhamdulillah. Magsukul ako lang niya pa Allah. Sin wala da ako lang niya nasa hapaghuna-huna kay mo iban nakakila ko kay mo lang niya. Bima na in Sa'id ibn Amir. Hakatan sin mga amin jimat tuyad to. In mga daawan niya yad to. In mga amin sawab, mga kasawab-sawaban. In yad to tayma. Hati niya in mga yad to ma'zur. Bukon yad to mga parakala malagbo amuin kaunahan bang mga kato halulayon sa hangkanda na aunin parakala yaon sawab aun mga kasawab-sawaban. Na hangkanda mga kamaasan kamakulangan kataw tay manguran maniyo tiyo pangadjian nakawa na to. Haparakala pag-iman sin mga sahabat kaya rasahan sila kataan sin Allah Ta'ala. Labi aulah haparakala pag nakura in patut amuin mahinang nakura iwan magnakura amuin mga sila aun pag-iman iwan pagmabuka patuhan. Sabab bang kahalan pag nakura hakatan amuin khulafaur rasyidin illimu kay nagnakura amunain Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Nain Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu lang niya in kaadilan sin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu labihang po tahun siya nagnakura. Labihang po tahun. In Abu Bakar biya labira 2 tahun. In Uthman yang lupahan na ko Uthman bang labira sa baha 2 tahun. Iban labi biulanan. Na sa in Umar bin Khattab hangpu tahun nagnakura sa yaong daidun in kamuka halaw sing pangatayan sin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na murah-murahan mga kamaasan kamakulangan kataw tay mangurang kisah parihalan sin mga kasahabatan hambuk iyan din ha mga biasa pantun tuwig marikato taniyo sa pantun tubig bang injambangan biubuan mo sin tubig yaon murah-murahan buhi-buhihan biya dahatin pag-iman sin kita niyo bang kita niyo magpakargog mga kakisah-kisahan sin mga kasahabatan lando magkabuhi iban magduruhon insung sin pag-iman sin kita niyo murah-murahan bang man kita niyo makauro daha mga limpa bakkasin mga kasahabatan kiyaridaan sila katan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala na mga kamaasan kamakulangan kataw tay manguran biya na sinaki narihilan na to man kamaapan in hambok guro na to amuin na taabit na to karna ngimiin parasahan niya insyaallah na pagbalik yad to na yanda kaya lulukis in mga kanganan sin mga kaguruhan na to ando ayo kita niyo mag-isarwa biya na sinaki na mangabi-ngabi kita niyo iwan in pangabi-ngabi ini sa plagpakatan sin in sakawa dum jumat biya ini aw in pagpangadji na to insyaallah subhanahu wa ta'ala. Demikian makuyag kami magpahati page na to insyaallah ta'ala iwan diha kauman na to mura-murahan tumagna kita niyo magpangadji
in sa sukusin isiusi mabaya amuin biya tajwid isiusi mabaya sibu dasanin hakwa iwan sin halaum na amuin biya long sin kaibanan bahasa teori-teori sadya na pag-uusyad to insyaallah in uno pangadjian amuin biya mga katagnaan na to rendi insyaallah taala i-upload na to da biiznillah taala na doon sa diya kamo mga page na to yan Facebook na katawakan niya YouTube na in mabaya mga dihabay niya makaroon doon day sab atawakan mag-review yan insyaallah subhanahu wa taala na bihayaon way na ikaraawan na to in sawab na bihayaon na saplag na in mga amin suara si mga ulama iban kaguruhan na to na dengka torakuman bangkitan ni mabaya dumungog si mga nasihat iwan patuntom yan na mga Facebook yan na mga YouTube mataod saplag na katan bihayaw nini insyaallah taala na magtuyo-tuyo kita niyo haamuin mga ganta ikasung sin pag-iman iwan pag-ibadat na to mahuli mamaydak walapal wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin